ekonomiya, turismo, kundi sa iba pang bagay. Oh, sa iyong ipinaliwanag kung mahamandayan partner na expressway, mababa ang gastos kang biyahe sa produkto pasiring sa Metro Manila, siring man pala ng papasiring digdi sa Bicol Region. Oh, yan. Mapapara ni kaya Iyon, no? ining Quebec. Wow. Ibig sabihin talagang mas magiging halipot na sana ang biyahe. Correct. Bicol to Manila. Yes. 5 oras na sa nada partner. Oo, In imagine. kaso magkaigwa ka ning Quebec, Wow. Quezon to Bicol Expressway, 5 oras na sana gikan sa Bicol pasiring sa Metro Manila. Kulang tabang talaga sa mga biyahero. Imagine, pirang oras kita pigaabot pag nagbabiyahe kita pasiring sa Manila. Sobrang more 12, diba? 12 Minsan nga hours, ni, sobra pa sa 12 oras. 12 may kabanga. Oo, depende sa dalagan kang bus. Hindi baga, so pagkang igwa ng expressway, magiging 5 oras na sanaan biyahe ta pasiring sa Metro Manila. Oy. Pero dakulaon na tabang talaga ini sa Satuya, ano? So sana mangyari. Diba? Tandaan ta na sana ining Quebec na ini, Oo, and then sana sa lalong madaling panahon, mapuunan din ang patrabaho talaga, partner. Correct. Okay? Nabawasan ning halos sobrang kabanga ang laba kan biyahe. Kung Tama. in kaso magkakaiwa ka ta kaining Quebec Quebecs. na pinag-aapod. Quezon Okay. to Bicol Expressway. Yes. Ngayon niya. Gusto ko dyan magbiyahe sa Oo. Quebec. Mabiyahe tulos kita pag okay na. Correct. Sabi kan mga netizen ta partner, tama yan na proposed project na yan para mapaiksi ang biyahe Metro Manila to Bicol. Pero mas unahin daw sana ang problema sa APEC. Problema sa kuryente. Correct, Okay? Sige. Sige. Yun sabi kan sa tuya ng mga netizen. Excited ka na, partner. Ako mas kiday nga pa Manila pagka yaw na ining Quebec. Mabiyahe man ako pasiring duman sa Manila. Ma-experiencean mo lang. Minsan man ang dumanon mo sa Manila. Bakal sa nakita sa DB Soria. Oh. Okay. Sige. Maray na pagkahapon sa gabos na mga parantabay. Sarang oras naman kita magiribahan digdi sa programang Usapang Pamilya. Ngunyan pong aldaw ning Miyerkules, Setyembre 1, 2021. First day of September. Berman na Wow. araninaan na Kapaskuhan. Anong igwang niya na September 1? Oo. Partner? Ngunya na September 1, partner, iyo man ang pinag-aapod na Season of Creation. Season Of of creation. creation. Yes. Oo. Ngunyan, creation, di ba? Mhm. Ang creation, pag-crear yan. Creation. Ano daw yan na season of creation? Oo, yan ang aramon tatadtaod sabi ba sa base sa pahayag ni ni Obispo Joel Bailon kang Diocese of Legazpi, inida partner sarong panahon tanganing balikan ang original na relasyon as in responsibilidad ta sa tuyang kapalibutan. Okay. Alagad tanganing mas tauban kita ning magkakanigong impormasyon dahilan sa ngunyan baga partner grabe an agrangay kang kapalibutan, 'di ba? Yes, sabi nga ni pag ang nature buminalik sa tuya, lugi kita. Correct. Oo, then importante man talaga na masabutan tayo ng season of creation na tatain ipigsaselebrar. Dahilan dyan, makakaiba ta via Zoom si Father Eric Martiliano, ang Executive Director kang Social Action Center kang Diocese of Legazpi. Maray na pagkahapon po, Father Eric Martiliano. Welcome sa programang Usapang Pamilya with Jen and Kuya A. Good afternoon, Jen, Kuya A, asin sa siri masagabos na mga paraan tabay sa indong programa ko na hapon. Okay. Thank you so much, Father Eric. Ano po sa oras na itatao mo sa samuya ngunya na pagkahapon para maisihan kan sa tuya ng mga paraan tabay, especially kung ano po ang season of creation. First question, Father Tabe,
Ano po ang Yes po. season of creation? Okay. Ining celebration na inikan season of creation, ginibo inikan simbahan bilang kasimbagan duman sa agyat na itinausa sa tuya ni Pope Francis sa ginibo niyang librong Laudato Si sa taho kan mga dakul-dakul na problema sa lado kan kanlikasan. Dakul siyang pang-agyat as in imbitasyon sa sato as in bilang konkretong kasimbagan as in pagirumdum sa mga tao every year nagtalaganin gari special na panahon ang simbahan tanganin sa liwat balikan itong imbitasyon as in agyat sa sato kan Santo Papa. So taon-taon po pigigibot ta ining season of creation from September 1 to October 4. September 1 sanggod Oktubre 4. Iyo inian sa laong kay iyo an inaapod na season of creation celebration. Igbabaga kita kan dati man na inaapod na World Environment Month. Opo. Na usually pigigibot ta sa bulan na Hunyo. Apwera kaan, igwa kita kay inaapod din na season of creation sa bulan na Septembre sagod Oktubre 4. So siguro nagnangalasan iba na tatagari may puwaki na sagod Oktubre 4. Opo. Pinagmarhay kaya na gani maging ang gani culminating activity niya itong pag-celebrate man kan feast day ni Saint Francis of Assisi na pinagbibintang patron kan ekolohiya. So, iyo kay ang patron kan ecology susong sa tradisyon kan simbahan. Kaya tamang-tama October 4 ang sa iyang piyesta. Kaya ipig-abot dyan sa pitsang iyan sa celebration kan fiesta ni Saint Francis of Assisi. Opo. Ano po, Father Eric, ang nagbusol sa tuyang katolikong simbahan na po kaipuhan ta ini iselebrar na season of creation? Well, ang pinakadakulang rason because we acknowledge the situation na ngunyan yaong kita sa sarong emergency situation. Okay. Pilmita ng nadadangog baga na igwang kita kan inaapod na climate change ngaya. But in reality, we are not only experiencing climate change, but we are actually in an emergency situation, climate emergency. Na kundi talaga kita maghiro, kaya mas darakulang trahedya ang pwedeng sa parunta. Lalo-lalo na kita digdi sa satuyang probinsya baga na very prone kita sa mga disasters. Kung daita masolusyonan ang problema o daita matanos ini mga salang practices o salang gibo o pag-abuso sa kalikasan, gari darakulang trahedya ang pwedeng sa parunta in the near future. Kaya ini sarong urgent call para sa gabos. Kaya iyon ang numero unong gari motibasyon kan simbahan sa selebrasyon na ini sa giraray sa pag-apod as in pagpagirumdum sa mga tao that we really have to act now. We really have to do something about this. Ninulita sa ining realidad sa rong dakulang threat o pagbabanta ang yaon sa atubang ta kundi talaga kita maghiro o magbarako. Okay, Father. So, sinabi mo po kasi bago na threat, ano po? Kumbaga, pag day kita nagbago, magiging threat ini sa satuya and then for our future generation. Ano po ang Yes po. Ano po, Father Eric, ang sa hiling mo na mga salanggibo kan tawo sa palibot na dapat nga to na mabago? Mga gawi-gawi ng mga tawo, especially. Yes, so medyo dakul-dakul talaga, dakul-dakul talaga iting mga dakul-dakul ang mga pagkukulang tama ng God sa lalo-lalo na sa usapin na ini sa kalikasan o sa ecology. Pero
ang kausa, ang kadaklan na beses, ang punot dulo, kan mga problema sa ngunyan, hindi ba kapig aapod tang greed, exploitation, disrespect, disconnection, and systematic degradation of the beauty and the richness of creation. Ngunyan ang mga tao dinhuli sa garidain ng pagduwa-duwa na magraot kan kalikasan. Kung garidain ng kulang na sa awareness ang tao sa pag-ataman kan kapalibutan, maski baga ining aron kan simpleng pagtapok ki basura. Opo. Pero nalingwa na ang tamang pagtapok ki basura, ang pagputol ki kahoy na daing pakundangan, ang pag-abuso talaga ngunyan sa kalikasan, very evident na gabus kita nakakahiling ka iyan. And makamundo na oftentimes ining mga abuses na ini garidaraman ini kan irresponsible processes of development na kung saan atubang ta. Well, magayunon ko ta mga pagdangungon na like ang Legazpi halimbawa, nangyayari na sa tuining inaapod na rapid urbanization. Saan baga ining signal man ki progreso ki sarong syudad o sarong lugar, pero nugad ang makamundo, nugad na isa-sacrifice talaga ang nature. Nugad nagkakaigwa ki pag-aabuso sa kapalibutan, na nugad, and most of the time, minabultada man sana sa sato. At uminagi bagang bagyo, halimbawa itong Typhoon Rolly, dakul na naman so naging victim pa kan disasters. Ang ining mga darakulao na landslide and darakulao na pagbaha aramtaman na ninuli ini sa kapabayaan kan mga tao as in sa pag-aabuso baga sa kapalibutan ta. Okay po, Father. So, ang nahihiling tang agrangay kang kapalibutan, minsan, pigasabi na dahil man po sa kapabayaan ta bilang mga persona, ano po ang pwede gibuhon kang lambang miyembro kang pamilya tanganing mapangatamanan ang kapalibutan? Yes. Ang pinaka-enot susog sa pangapudan ko niya kan selebrasyon na ini, itong magkaigwa talaga kihararom na awareness ang mga tao na ang kalikasan dapat irespeto ta. Awan ta ning tamang pagrerespeto. Magayunon po ang tema kan sa tuyang celebration kan season of creation kunyan na taon, ang tema ta a home for all, renewing the oikos of God. Siguro mahapot ka mo kung ano ang kahulugan kan oikos. Opo. Yes po. Ang oikos, saro siyang Griegong tataramon. Greek word siya para sa earth community. Ang oikos, but sabihon, earth community, komunidad. As in, pagpapaginumdum kita kan season of creation, that every creature belongs to the earth community. So pag sinabing komunidad, bako sa napuros tao. Pag sinabing komunidad, kasabay diyan iba pang linalang ka Diyos. Opo. So bako sa ng tao dapat ang bigyan respeto ta. Ang ibang lalang ka Diyos dapat bigyan respeto taman because gabus kita, we belong to this community. And the entire community belongs to God. Ninulitas siya ang naglalang sa sato. Gabus kita hali sa iya. And all of us, we belong to God. Kaya, ini pong selebrasyon na ini, nagtatao ini sa satuya ng klaradong pagsabot kan inaapod na ecology. Ang tataramon bagang ecology, pinita ng nasa sabatan. Pero nugad, nalilingwan tan tunay nakahulugan ka ini. Asin mo niya, pagpapasabot kita kan simbahan na ecology, this is the relationships of creatures between man, animals, plants, organisms, and minerals. So in other words, bako, ang pag sinabing ecology, bako sa ng mga tinanom, bako sa ng mga hayop, bako sa ng salog o dagat, sagud ang tao, kasabay sa inaapod na ecology. As in, ang relasyon ng tao sa ibang mga linalang, dakulaon ining bagay sa pagkabuhay ta,
because these relationships play a vital role in maintaining a balance, the balance of this common home. Igwadaan dapat kita mang balanse ang kinapan, asin ang namamantinir ang balancing ini kung magayon ang relasyon kan tao sa iba pang linalang. Ining awareness na ini, dapat iyon ang enot na gusto kan simbahan na ipangapudan sa mga tao na kung gusto tang maiwasan ang grabing disasters, dapat maibalik na gerare itong inaapod bagang ecological balance. Asin magkakaigwanin ecological balance kung ang tao makaukod na makipagrelasyon gerare din marahay sa iba pang lalangkan Diyos. Sa mga kahoy, sa mga tinanom, sa salog na imbis na pagrauton dapat tiglilinigan ta, asin sa bilog na kapalibutan. Iyon ang saro sa magayuno na pangapunan kan simbahan na magkaigwanin awareness ang mga tao. Asin hari sa awareness na ini, all the rest, maarabot na sana. Tinulit na kung may awareness kita, mas mai-inspire kita na magtanom kikahoy. Kung may awareness kita, mas gaganahan kitang maglimpya kan kapalibutan ka. Kung igwana kita kihararong na awareness sa satuyang moral responsibility towards the environment, mas gaganahan kita, mas magi-inspire kita na dahil na makadagdag sa pollution na nagpaparagrabe, lalong-lalo na sa modernong panahon mo niya. Okay. So, Father Rex, ano po ang sa imong maipapayo, especially po sa mga heads kan pamilya? Kasi sa laog baga kang pamilya, composed ning magurang, mga aki. Yes. Ano po ang maipapayo nindo sa mga magurang na tangani na manurture an aki ninda about digdi po sa pagsunod or tanganing ma-maintain ang pinag-aapod na balanse na ecology? Yes. Iyo tabi kuya, magayunan yan nahapot mo. Kung edukasyon man agad ang pag-uurulayan, dapat gabos ini magpuon sa laong kanarong mananggan. Opo. As in, ining sasabi kong awareness, secondary na sa nagayon ining mga kampanya kan simbahan. Because primarily, an awareness na ini dapat magtalubo talaga sa laong kanharong. Hindi bagang basic na arong mga kan pagtamang pagtapukan basura, ang pag-segregate kan basura, dapat talaga maukodan ini kan mga aki sa laong kanharong. Opo. Arong mga kan ang pagtanom, halimbawa, ang pagtanom kikahoy o ang pagtanom, ang value ka ini, dapat managan maukodan sa laong kanharong. Ang pagrespeto, ini bagang ugali or the value of respect na i-develop sa ugali kan mga aki, respeto sa kapwa, siring man respeto sa ibang lalangkan Diyos arong kan mga hayop, respeto siring man sa mga tinanom, respeto sa salog o sa katubigan. Ang gabos na ini dapat managad magpuon sa laong kanharong na aram ta kayang itukdo kan mga magurang sa mga kaakian. Minsan kaya baga Father, minsan ako personalmente nahihiling ko na may ayam, halimbawa may ayam sa palibot. Giga po kiaki. Yan, yun ang God. Once na nakakailing sinda ning ayam, sabi ko na bako sinda mga dog lover baga Father. Ano po? Giga po yan kang aki for the sake na maghali sa hampangan ninda. Siguro ko, yes, I don't know kung sa ininda na ako aso ugaling arog po kayo. Siguro ko sa mga magurang natangadan po ninda, pwede pong mangyari pong arog kayo. Yes, yan ang mga cruelty baga sa mga animals dugan. Usually, siyempre, ang mga aki may natatangadan. Actually, just several days ago, nagbabiyahe ako from Bakakay Pasiring sa Legazpi. Igwa ko nakasunodan na sa rong kotse, na ako nakamotor ako.
Kunyan, gani nagkakaraon sa pamilya sa laong kang kotse, ay nako sa mga plastic baga na linaugan gayon kan balo ninda. Opo. Ipaparatarapot sa sa luwas. Para susaro, tuminama sa helmet ko, sudak mo lang plastic, na nakasunod ako sa kotse. Kan nag-inovertaken ko, paghiling ko sa laong, sarong pamilya mananggad. Sabi ko, makamundoon paghilingon, na kuta na, maidukar sa mga ati kan magurang. Pero ito sa nang pagtapos sa luwas, kan sa bintana, kan plastic, kan basura, imbis na makaukod makakitama sa mga aki, sala ko sunaukod sa magurang. Iyon ang pagsasabi ko ng mga basic kuta na dapat talaga sa harong pasana mamuklat na ang mga aki sa tamang gibo o sa tamang pag-uugali. Ayo Father Eric, saro yan geared sa dapat mabaago gayud ano kang ugali ta pag day kinakahiling sa kaibarabad ang basura. Di ba? Ito na nga. Iyon ang God. Bata ba kita, yun daw yan ang number sa numero unong problema talaga baga ang basura. Opo. Sabi ko, no arin daw makaukod and ang makangalas nga ni dyan. Ang mga Pilipino, pag nakakaduman sa ibang lugar, lalo sa ibang nasyon baga, na-appreciate naman ang kalinigan. Iyo po. Yes. Kung yaw kita sa ibang nasyon, nakikisama man kita, takot man kita magtapok sa insa-insa na. Ipikatabog taman sa tamang basurahan, sa tuyang basura. Pero pag yaw kita sa Pilipinas, nari kitang pakundangan, magtapok sa nakunsain. Yes. So sabi ko, natataarog kayo. Sumut sabihon, kaya taman pala na magibog kitama, pero pag lugod kita rin sa tuyang nasyon, kulangon ang pagmakulog ta sa saliring kapalibutan. Siguro kung natakot naman, Father, baka may death penalty sa ibang lugar. Digdi sa to, wara. Kaya nagigilibo, Tapos siguro po, Father, nasusupog sinda na ay ang mga Pilipino ngaya nagtatapok ni basura kung sain-sain sara takot sinda na mahiling kan ibang lahi pero digdi sa satuya kung sain lugod kita naka-star kung sain kita inaki nagdakula duman lugod kita nagiging sabi nga ni nagiging bagla barabad duman barabad digdi. Yes. Opo. So magayonon po, Father, ining ining celebration takan season of creation. Yes, na mag-create ning awareness para sa gabos na tao, especially sa mga magurang. Sabi nga ni Father Casubago, dapat na sa pamilya mismo magpuon ang paggalang sa gabos na bagay na yaon sa satuyang palibot. Correct. Opo. And huro halaba and sobra sa sarong bulan ang celebration kay ni Father Eric na Season of Creation. Kamusta po ang mga nakalinyada? Igwa po bang mga nakalinyadang programa ang Diocese kang Legazpi? Yes. Puon po kan ang unya na aldaw sangkod sa Oktubre 4 nagkapir ang mga programs an sa tuyang gigibuhon sa laog kan diocese an enot igwa kita kipig create na special liturgy for the celebration kan season of creation. Sa mga parokya, sarong misa ang kada Domingo sa gabos na mga parokya, mapili ang parokya kung ari na misa ninda na kung saan ang gagamito na liturhiya itong liturgy for the season of creation. May special liturgy design para sa pag-celebrate kag misa sa pag-celebrar ka ining okasyon na ining season of creation. So every Sunday sa gabos na mga parokya, igwak yan kimisa para sa selebrasyon na ini. So, a special liturgy, may mga innovation na ginimo para sa selebrasyon na ini. So, yun yan ang enot. Duro Domingo, igwang liturgical celebration, na kung sa dyan sa litlaong kan liturhiya, dyan sa giraray madadangong kan mga tao, ang pangapudan ni Pope Francis. Manunungod sa pag-ataman yato kan kalikasan. So yan ang enot. Ikadua, sa maabot po na September 18
September 18, ang magkakaigwan nin diocesan tree planting. Okay. Papartisiparan ini kan gabos na mga parokya sa buong diocese. Ang kada parokya mapadara ki at least 2 o 3 na representante. Ang gabos na mga mapartisipar mataranom duman sa kibumbungan ginubatan sa laog kang Laudato Si Farm na pig-develop kan sa tuyang lokal na simbahan. Igwa kita duman na farm sa ginubatan asin duman mataranom. It is a diocesan tree planting activity sa gigibuhon ang sa September 18. Asin siring man sa mga parokya, sa lambang parokya, ang mga parokya magkakaigwaning kanya-kanyang mga parish initiatives na kung saan ma-create man sindaki mga parish activities tanganing ma-celebrate man nga ining season of creation. Ang iba sa inda magkakaigwanin coastal, river, or canal clean-up drive. Ang ibang mga parokya, tree planting man giraray. Asin ang iba pang clean and green activities na papapagplanuhan ninda. Ining mga parish activities na ini, gigibuhon ini synchronized sa Rabay sa October 2, alas 8 aga. October 2. Sa Rabay ang gamos na mga parokya na magibukan mga activities na in line with the celebration of season of creation. So, aniba clean up drive, aniba tree planting, aniba may sarili sindang pinagplano man na kanya-kanyang innovation sa pag-celebrate kainin sa tong aktibidad. Ngunyan, sa siring man, kadakol na mga parokya ang nagplano na magkaigwaman ki every Saturday na pagpangadji kan Santo Rosario, na bit-bit ang intensyon asin pagkimaherak sa mahal na Diyos na ilikay kita sa mga trahedya na sa kadaklan na beses minagikan sa iningani sa kapabayaan kan mga tao asin pag-abuso sa tuyang kapalibutan. Asin sa October 4 na iyoan magkakaigwanin gani closing activity apwera kan so misa liwat para sa season of creation, magkakaigwanin blessing of pets siring sa nakaugalian baga sa piyesta ni St. Francis of Assisi, iimbitaran so may mga atama na hayop bibindisyonan sa mga parokya, sa mga simbahan, sa laungkan misa. Kaya Jenny and Kuya A, kunigwa ka mong ataman na mga cute na ido or ikos or kanding, pwede nindong darahon sa simbahan as in mapabindisyonan sa October 4 sa celebration kan feast day ni St. Francis of Assisi. Wow. Opo, mga magayunan po, Father Eric, ang programa kang diocese para sa pagselebrar ta kaining season of creation and talaga pong dakulang tabang ini na mapangatamanan ta ang sa tuyang kapalibutan. Diba? Dahil na po kami ning kahaputan, Father Eric, unless igwa ka pa po ning gustong ipaabot sa tuyang mga parantabay, go ahead po. Okay, enot po, salamat po nun po kaining kaining pagkakataon na naimbita na nindo ako digdi manungod sa pagtukar kaining manunugod sa celebration takan season of creation. So sa liwat po sa gabos ng mga nagdadamong sa sato asi nag-aantabay sa satuya sangunyan. So sangunyan pong taon na celebration takan season of creation, nagpuuna naman po kita. Pinuunan tayo ni Gunya na Aldaw September 1, matapos kita sa October 4. Again sa Giraray, pinapagirumdum kita kan sa tuyang simbahan, gikan sa pangapudan kan sa tuyang Santo Papa, na ang sa tuyang kapalibutan, the earth is our common home. The earth is the home of all creatures. The earth is our home.
iniday ta pagrauton at amanon ta, kamutan ta, ang kapalibutan, ninulita iyo niyan, istaran tagabos. Diyos maray na hapon tabi sa inyo. Thank you so Okay. much, Father Eric. Mabalos, Father Eric. Salamatan pong maray. Yes po. Apo. Okay, sige po. Yan po mga parantamay. Si Reverend Father Eric Martiliano, ang Executive Director kang Social Action Center kang Diocese of Legazpi. Yes, the earth is our common home. Magayunan, partner. Mamuya ka daw, partner, na ang arong mo. Rarauton man sa nakan mga naka-star sa laog kan harong. Of course, Diba? daig. So, atamanon taan sa tuyang palibot. Opo, Okay, so that's why we have this season of creation. Okay, sabi mo na didikang parantabay ta, si 5052. God created human as with natural and original living condition. Human created vaccine to have an artificial living conditions. God is nature, not an artificials. Okay? And sabi pa digdi, actualmente part of that future in here now, even in our disrespect to God's creation, only that He can make it out of deviation, arog kan vengeance niya kay Saint Saul, persecutor of believers into Saint Paul. Okay? So yan ang mga reaction kan sa to yung mga paraan tabay sabi pa ni 634. Maugmahon po ako na natawanan kami ning paliwanag manunungod sa selebrasyon na arong kayenta. Bibihira man po na matawan ng impormasyon lalo na po ngunyan ang mga jóvenes. Yung mananggad partner, sabi nga ni, dakulang parte ngunyan ang mga jóvenes na talagang makatabang sa pag-ataman sa tuyang kapalibutan. And of course, sabi nga ni Father Eric, talagang mapon iyan sa laog kang harong. Correct. Okay. Sige, mabalik kita mga tugang. Sa tuyang pagbabalik, maaraman ta kung ano ang bago. Okay? Sige, oras, alas 2:38. An oras hatod sa Indokang. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. United Home Products. United Home Kidilets. United Home Sitab. Ang bahay mo, protektado sa tulong ng United Home Products. Ginebra San Miguel. Kasama mo ang bagong tapang sa One Ginebra Nation ng Ginebra San Miguel. Drink responsibly. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Pili ng Bear Brand. Pili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Ng tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Pili ng Bear Brand. Pili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby pasteko, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solusyon plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba.
Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Aray! Nakagat ako ng aso! Dali! Linisan mo agad yung sugat mo gamit ang tubig at sabon sa loob ng 10 minuto. Linisan mo rin ito ng antiseptic at huwag tagpan ng sugat. Yun lang ba ang dapat kong gawin? Hindi! Pumunta rin agad sa doktor para sa tamang pagpapagamot ng iyong sugat. Ang rabies ay isang nakakahawa at nakakamatay na sakit mula sa laway, kalmot o kagat ng aso o pusa. Ang mga sintomas nito ay pagiging takot sa tubig, ingay, liwanag o hangin, lagnat at pagsakit ng ulo ng 2 hanggang 4 na araw at pagkakabalisa, galit at depresyon. Alamin ang mga sintomas ng rabies upang maagapan ito. Bisitahin ang inyong pinakamalapit na Animal Bite and Treatment Center para sa tamang probensyon at pagpapagaling. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunbig Light! drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Sa bawat individual na nahahawaan ng isang virus, lumalaki rin ang pagkakataong mag-mutate ang virus na ito. Kaya upang mapigilan natin ang higit pang mutation at pagkakaroon ng variant ng COVID-19, kailangan din nating pigilan ang higit pang pagkalat nito. Paigtingin ang ating pagiging bida solusyon upang mapigilan ang tuluyang pagkalat ng anumang variant ng COVID-19 sa ating bansa. Lubos nating paigtingin ang pag-iingat para sa kapakanan nating lahat. Ang pag-asenso, kanlambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology, kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs, asinan Great Women Project 2. Wow! May pasalubong si tatay! Haling Edgeline's Pili Products! May pili candies, crispy pili, salted pili, mazapan pili, dokulon tay, masiramon pa! Igwa pa nga ni Sindanin Pili Tart, santan, asin pastillas. Edgeline's Pili Products and Pasalubong Center, located at Sorsogon City. Contact 0977-738-1793. Produktong Bicolano, siram kay ni, sa tuya ini. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom mi in Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Kung kita may kalintura, abo, asin napapagal maghangos, mag-apod sa pinakaharaning health center, doktor o hospital para maabisuhan kita kung saan pwedeng magduman. Makakatabang ini para masiguro na tama na abiso na may
maitatao sa satuya. Maituturo kita sa tamang health facility asin malilikayan ang makaulakit sa iba. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List. Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51 CA number 071 series of 2020. Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A, asin Ate Jen. Uy, may bago. Bago? Anong bago? Ata may bago. Ano nga ning bago? Oni ang bago. Gibuhong makabuluhan ang pagselebrar kang Pasko sa paagi ning pagpabakuna kontra COVID-19. Magheras ning biyaya asin ipamati ang pagkamot sa kapwa, lalo na sa mga kasaradayan o duka asin daining trabaho o hanap buhay. Ini ang mensahe sa publiko kang Pinoy King of Christmas Carols na si Jose Marichan. Ngunya na enot na aldaw kan Vermonts asin para sa mga Pilipinong nangangahulugan ini na Christmas season. Si Chan ay ang nag-compose ng popular holiday song na A Perfect Christmas as in Christmas in Our Hearts. Ngayon na pandemya, dakol ang nagsasabi na dipisil makahanap ng mga bagay na mapaugma as in mapagian na sitwasyon as in kadifisilan na pinag-aagihan kang gabos. Talaga namang dai mapupugulan ng anumang problema ang Pilipinas na may pinakahalabang selebrasyon kang Kapaskuhan sa bilog na kinaaban. Madadangog ang Christmas Carol sa Spotify as in radyo, mantang siguro man ni Chan na ipagpadagos niya ang pagheras kan sa iyang talento sa ibong kang kansiladong mga konsyerto dahilan kang pandemya. And Jen, to 15 na sa na-partner na aldaw, Pasko na. Nako. Merry Christmas, partner. Merry Christmas. Ako ang inot na nag-greet sa greet kuya. sa imo. Correct. Ayo man agad ano. Oo. Magiging kakaiba na naman ang selebrasyon kan sa tuyang Kapaskuhan. Correct. Oo, naiiba lang yan kasi instead na sa panahon baga kang Christmas season, talagang inidaas so panahon man na dapat maghiras kita ka mga biyaya. Correct. Ang bago ngunyan, day tapaglingawan na kita da magpabakuna kontra COVID-19 and atamanon taan sa tuyang salud partner. Yan ang sa tong biyaya. Ngunyan sa ma-appreciate ta ang bakuna, no? Biyaya ang ngunyan na panahon ng Kapaskuhan. Yes. Oo. Ano daw kung may mag-donate? Ki? Ki bakuna. Tibaad lamang. Correct. Oo. Sige. Mga hali siguro sa, talaga hali sa ibang nasyon. Yan, oo. May nag-donate baga talaga sa satuyo. Correct, oo. Mga milyones, bilyones pa nga ni baga ang nag-aabot ano. Pero nguyan pa partner na bulan ng Setyembre, talagang dakol na celebration ano. Kasi apera sa Vermonts, nguyan na bulan ng Setyembre, yung man baga ang Peña Francia Festival, na hiling tamay nag-flash baga kasubago. O ang satuyang pagdebosyon kay mahal na ina, 'di ba? So ini man ang pinakadakulang religious event sa rehiyong Bicol kung saan milyones na deboto, mga bakasyonista, turista ang nagbibisita sa maugmang lugar. Alaga dahilan sa COVID-19, dahilan limitado partner ang mga aktibidades. Correct. 'Di ba? And araw matatandaan tabaga kang nakaaging bulan, aros virtual sa nabaga ang mga pinagigibong mga aktibidad. Usually talagang bandal na misa sa ang ginibo, 'di ba? Ano daw kita kanang mga party? Virtual party. Oo. Saan kita mga party? Sa Zoom? Zoom din. Oo, pero dahilan sa araw nga ni kayan, kasabay kang pagselebrar taman, yung pagdebosyon kay mahal na ina, mas maridaan na yaon manggiraray so sa tuyang pagdebosyon sa pagi kang maski pagpangadji sa nasa laog kang harong, di ba? Okay. So yan sa mga pagbabago niyan. So essence, bako so activity. Correct. So essence, di ba? Naman kita sa espiritu, no? Oo. Iyan ang bago. Opo. Okay. Sige. Kamustaon ta muna sa tuyang mga paraan tabay via Facebook live partner? Oo. Nagluwas ba dyan sa imo?
Arin. Day pa naglo-loading sa kuya. Hello muna kay John Paul Mendoza kang Tabaco City. Nakatutok man niya na pagkahapon. Si Engineer Irish Esquel sa Minyano kang NGCP. Nakatutok man daag. Good afternoon po sa imo. And sa mga taga Santo Domingo, si Sir Edwin Relucio, sabi digdig good morning da. Wow. Nyaunggay din sa ibang nasyon. Kuya A, Kuya... Pwede. Watching dance program, si Romar Bista, good afternoon. Jan Castillo Soberano, si Gerald Aranya, good PM Ma'am Jan and Kuya A, God bless all over the world. Si Nigri Gachuelo, Delia Toreliado, and sa iba pa na nakatutok, salamaton pong maray. Kay Gerald Aranya, maray na hapon man. Jan Castillo and Romar Bista. Maray na pagkahapon tabi sa Okay? Bitaminang Pampamilya. Pawalat para sa mga naghahalat. Patience is bitter, but its fruit is sweet. Oh. Hali iyan kay Aristotle. Anong udok sabihon da akan partner? Ang gustong sabihon ka iyan partner, pwedeng daita pa daan na kukua or nakakamtan ang gusto tangon yan, makauko da kitang maghalat. Kapag nakuata na iyan, pag oras na uminabot na iyan, ang mga bagay-bagay na sa tuya na pighalat, talagang mapapawaw ka. Wow. Kumbaga balaog man. Correct. Talagang dakula. Dakula ang yang arin. Solve ka. Diba? Yes. Iyo baga, takong isipon ta sa mangga. Iyo baga, ano, oo. Pagputot pa, mapait. Oo. Pag bako pa man masyadong inog, maalsom. Correct. Pero pag hinog na, sabi sana, la kapwerte. Diba? So, tunay na hamis, talagang mamamati, and talagang sulit na sulit. Kaya diba? kung may pigahalat dapalan kita, na? Kung hindi po ko ano pigahalat kung may pigahalat kita, okay, dapat palanda ang makaukod kitang maghalat. Oo. Data pag madali, no? Dahil kita magmadali. Sabi nga ni, patience is bitter. Medyo mapagal-pagal maghalat. Makalangkag. Oo. But its fruit is sweet. Oh, pag naghahalat ka pati baga talaga partner, talagang mamamatian mo sulangkag, 'di ba? Oh, syempre. Pero kapag pasipara sana parang kailan lang, nya una palan, 'di ba? Habang nag-aalat, naglilibang. Yes. Parang God's perfect time partner. Correct. Oh. Sa pigtatao kan Diyos na perfect time and perfect place, wala na tayong hihingin pa. Yes. Okay? Opo. Its fruit is sweet. Kung gusto tang manamitan ang kahamisan, maagi mo na kita sa patience, Yes. which is bitter at first. Oo. Diba? Talagang halawig and halabao na pasensya ang kaipuhanan. Yes. Kaya, ika-partner, ano sa mong pighahalat? Ora mo na kung tigahalat. Talagang pighahalat. Berdaw. Hello muna kay Edrin Cabillas Daculio, Delia Torreya, Marina pagkahapon po. Okay, so yan na po ang presentasyon kung programang Usapang Pamilya ngunya na aldawnin. Miyerkules na kaibata sa lado technical si Kuya Ronald Baldos, Alden Richard sa IT. Ako po, si Kuya A. Iniman po si Jenny Matthew Balyaran Mabalo sa inyong pagantabay. Bye-bye. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Nido Junior, para sa Sarojas tatlong taon. Ang 160-gram pack, 180 grams na. Pero ang presyo pareho sana. 97 pesos sana suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EL51CA number 036 series of 2021. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunaan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development para sa lubos na seguridad ng ating bansa laban sa anumang variant ng COVID-19. Tayo ay nagpatupad ng 10-day facility-based quarantine para sa lahat ng papasok sa ating bansa, kasama na ang mga returning Filipinos. Sila rin ay kinakailangang i-test gamit ang RT-PCR sa ika-7 araw. Kinakailangan rin na sila ay sumailalim sa home quarantine sa loob ng 4 na araw sa kani-kanilang mga LGUs. Importante ang mga hakbang na ito upang matiyak natin na ang muling pagkikita ng ating mga pamilya ay ligtas mula sa peligro ng COVID-19. Ang kaligayahan ng ating pamilya iligtas mula sa kontravida. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan, always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz, Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, eksaktong alas 3. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Daing rason para punduhon sa Pilipinas ang paggamit kan Moderna COVID-19 vaccine. Iniyan paglilinaw ni Food and Drug Administration o FDA Director Eric Domingo matapos mahilinganin foreign substance ang Moderna COVID-19 vaccine na pigagamit sa Japan. Tinawanin doon ni Domingo na ang supply kan bakunang pigagamit kan Japan eksklusibo sana para sa sainda. Gustong sabihin magkaibang batch nin bakuna ang nasa Pilipinas. Kung kaya magpapadagos sigun kay Domingo ang paggamit ng Moderna vaccine sa nasyon, asin daing anuman na rason para punduhon ini. Yan ang pangalas 3 na bareta, haliligdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Rexidol Forte,
Lakas banat sa 4. Alaksan